Tamo bujina nai abo? Ang nono hamjak tongo. Nwng abo saimano. Hamjago hwnwi no chwng amtwi khe tonglaio. Ang nono hamjak bwle kaijagwi painai, ulo ang nono tamo khe charwnai? Ang tabuk se MA pass khai phaidoro. Buphuru chakri manai, buphuru ang rang khatinai. Nijini yakungo bwchai nai maya le, ang nono bai khe nono kaijagwi manai. Ang onek control khai tongkha, kunu amtwi social media thanani muchungwi thana muchung, mane thanani digo thangna tongmaya ta. Bo saimani se bwswk khe a bwrwi bai kaijak kha, a logic bang saimali, bujimali. Hingkha kha uanao ta, nwng ani bwrwi bai se kaijak tongo, teisa se ano ulta consult rwi tongo. Hingkha abo bo jaga thangwi kok khwng khaino. Sikla pha Kokborok movie ni dialogue le ekdom nangsugo. Hamjakgo khoroksa bai kaijago tei khoroksa bai hinmani o kokthai ekdom kubui. Tabukni o jora atwino wng tongmani nukjago. Puila jora khe khoroknwi kha baksa hamjaknai tongo sao, phiyaba ulo kaijakna jora khe kwtal kaham naiwino tei khoroksa bai kaijagwi thango. A bagwi sana muchungo chini video naitongnai baksa borok eba khe dara baidol tei mwnai song, nwng tini je borokno bwkha rwi hamjak tongo, bwskang sal jora a borok baino ma kaijaknai nukhung ma khanai hwnwi amswk ta khajadi. O kok chwng jotono saya, baksa borokno samani si. Chwngno tini khoroksa takhuk eba chwla dukhu nangjagwi bini story share khaikha, bo khoroksa bwrwi bai hamjagwi logi baksa tongwi kaijakna kok rwlai bisiba hayakheba 5 bosor logi baksa tongwino thangla sukhe tongmani. Phiyaba tabuk kaijakna jora khe bwrwi alka chwla bai se hamjagwi laithani salo kaijagwi thangpai sio. A bagwino chwla tini ekdom dukhu nangjagwi bini story chwngno share khaikha. Phaidi khe puila to last kaham khe khnai sai manlaino. Tei nwng bahaino kebono kubui bwkha bai hamjagwi o hamjakma borokno kwmana kirikha hinkhe o video nini bwkhani hamjakma borokno share khe rwdi, buini nugwi khnama kahai nwng le ano ama hai khe yakarwi ta kwlangdi hinwi. Chwngno tini story hornai chwlani nickname Bulu, bini hamjakma bwrwini nickname Junu. Chwng je main kok simi sanai, paithago norok joto chwlani khuktwino kaham khe khnawi saimandi. 2020 bisio chwla Bulu bai bwrwi Junu puila nugwi chajagwino hamjaklaikha. Khoroknwi hamjakma bisingtwino bwrwi tei chwla nok rogo thanglai sukhe tongphuru khungnwi nukhungni okra borok i chwla bai bwrwini hamjakma kok saimanwi borokno kaina hwnwino khao chonglai tongkha. Tei bwrwi bo o chwlani nok rogo thangwi tongkha sakha, sudu borokni kwpalo sindur phulya mungsa simi wnglai tongmani. A sal jora rogo bwrwi Junu khe chwla bai kaijakna doino tongo, haiphano chwla khe pori rok tongma bagwi plus nukhungo rang puisa kwrwi wngwi kaijaknani jora kisa nawi tongkha. Mani chwla hinkhe kaijakna bagwi ready wngsukya kho amo kahai. Amoni yagulo kheno chwla kaijakna bagwi rang ajinani tei B.Ed ni course bo khaitwi hwnwi phatar hasteo thangwi paikha. A puila jora rogo chwla tei bwrwi kaham kheno kok sai hamjagwi tongmani. Phiyaba long distance tonglai thani uno jora bai baksa bwrwi twrwk twrwk change wngwi alka chwla kwtalo kisa misa kubulna chengkha eba gwdalwi thangkha. Aphuru rogo je phatar haste tongnai puilani chwla khe bini bwrwino borok kaham kunu wngglak hwnwino bisas khlai khao chong tongmani. But kubui hinkhe bwrwi already no alka chwla kwtal bai se kubulnani chengwi thangkha. Ama haikheno Bulu tei Jununi hamjakma halok bisiba eba 5 bosor wngwi tongmani, laithangjak December mano hinkhaino bwrwi achomsa khe puilani chwla o phatar haste tongnaino call khe sao, "Ani nokni borok alka chwla kwtal naikha, ang tabuk o chwla kwtal bai se ma kaijak sinai." Bwrwini atwi kokno khwnai phatar haste tongnai chwla sao, "Nwng le ang bai se hamjagwi nok rogo thangjak. Ani tei nini nogo joto saimano tei kamini lukubo saimano. And ang bo tabuk phatar hasteo je samung khlai rang aji tongmani, amo chini future bobishyotni bagwino khlai tongo. Amswk khoroknwi logi baksa tongwi phaimani kwtwma jorani yagulo bahai khe nwng ano atwi khe yakarwi kakna muchung?" Phatar haste tongnai chwla, o puilani chwla, ama hai khe saphuru bwrwini family rok kok yasak sao, tabuk o chwla kwtal baino kaina nangsinai, jodi o chwla kwtal bai kaiya hinkhe o chwlano rang dabi se ma rinai. A bagwi chwla kwtal baino chini borokno kaina nangsinai, nono a sawi naisingwi tei bwswk tongsinai, nini alka bwrwi tongo, alka hamjakma bwrwi tongna. Ama hai khe i puilani chwla je phatar haste tongnaino cheater chalak hwnwi sawino bwrwini joto family ignore khai tongkha o puilani chwlano. Sudu amswk simiya, aphuru rogono bwrwini o chwla kwtal phatar haste tongnai tei khoroksa chwlano dol hwnwi Facebook twi message khai sao, "Nwng o bwrwi bai hamjagwi de tongkho, norok tangwi kaklai hamjagwi se tongo hinkhe thangwi nahardi, tei nwng poribo tongo, kaham kheno poriwi job chakrini bagwi apply khaidi, nwng jephuru chakri manai, omo hai bwrwi teibo kwbangmano nono rwtharwi phainai." Atwi khe kok kaham baino sai tongkha je o chwla kwtal. Aboni dartwi o phatar haste thangnai puilani chwla bo kok kaham kheno sawi message khai tongkha, "Ang o bwrwi bai amswk bosor hamjakha, chwng kwnwini kwcharo kunu problem kwrwi, amo se bo tabuk alka chwlani bagwi ano kakna nai tongkha. Ang le bono asawi se amswk sal kwdwkma naising tongmani, bini bagwi se ang jesa samung bo khai tongo. Bahai khe bono yakarna muchung?" O phatarsa thangnai puilani chwla joto kubui kokno sai tongkha Facebook ni tei khoroksa chwlano. Oma amoni yagulo tamo wngkha hinkhe je message khai kok kaham sanai a chwla kwtal mwkhra bwsa se je phatar hasteo tongnai Buluni hamjakma bwrwi bai kaijagwi paisio. Amo bomtwi wngkha na o mwkhra musuk chwla kwtal bono kok kaham sawi message khaio, teisa bono buini hamjakma bwrwino segwi kaijagwi paikha swila le. Kubui kok sana thangkhe, abo haikhe buini hamjakma kwcharo habwi kebengni chwlano tamoswk joli mwkhang kakhlaino lathi poksa pok riwi bwtharna muchungo hai se. Nasikna phano muchungya. Tei bwrwi bo je phaltu khoroksa chwla bai hamjagwi kaijakna kok riwino nokrogo thang tongmani. Kwdwkma sal jorani yagulo kaham kwtal manphuru khe puilani chwlano nangplaisa khe kagwi kwlang thangkha. O chwla bai bwrwi kaijagwi pai phano borok bwskang sal jora kaham khe tongwi le thang man glak. Bomtwi khe kwpalo dosa phai, abo nasing simi tongdi, borokno joto twrwk twrwk sai manai. Khoroksa chwlano amo haikhe borok duka khlaiwi life nosto khai kwlangmani. O chwla bai bwrwi kubui kogo hinkhe kunu dino bwskang jora bo agugwi thang man glak. Tabuk je yakarwi kwlangjaknai puila chwlani life tamo wngnai uansuk thangkhe belaino dukhu nangna kok. Abagwi sathai kwlaio, hamjagwi tongma jaga yakarwi kak kwlangjak phano keboni bagwi kunu ta thwidi, life rok nosto ta khailidi. Atwi phaltu bakpar borokni bagwi nijini life no nosto khaimani amo ekdom chaya. Thangnai borok thangwi paithung, je thangnai borokno jobordosti khlaibo kunu dino romwi narwk manya, romwi narwkma ulo phano bo buini le buini no wngwi thanai. Tei sana muchungo kaisa swkang kebono nokrogo dati ta twlangdi, nokrogo twlangya tongkhano chanai. Tabukni o jora belaino hamya, tini e takhukni sako amo kahai wngkha khwna, saboni sako kwlaino kebo siya. So chini dara Baitul tei mwnaisong phaidi khe chwng tabuk o puilani chwla bo bomo hai khlaiwi bini hamjakma bwrwi bai kagwi kwlangjakha. Bini bwrwino seknai chwla bahai khe bono message khlaiwi thwngkha, bomo hai khe bini life pura destroy wngkha. Amo joto khwnawi naidi tei video no chajakha bai share khaidi. Phai bono aswk lokliya. 2020 bai malaikha first. Khe ang nogo phaikha, bo thangkha, laisukha, hwnkha khe, 2022 wngkha hwnkhe, February ni 28 tarikh wngkha khe ang Hyderabad o phaikha. Phataro to biko, tam hinkhe job rok to kwrwi aswk facility kwrwi hinkhe phataro uansukwi ang phaikha job khlaina hinwi. Tei job khlaimani yagulo, 2023 phaikha. Hwnkhe chini dol rok ano force khaikha, B.Ed khailai dol hwnkhe B.Ed khainani bagwi involve wngwi thangkha do. B.Ed khe beng khaikha Kolkata? Kolkata no khlai. Acha, okay. Hwnkhe amoni bo the ang admission wngjakha. Ang aphuru samung day night duty khlaio. Sal wngkhe retail o khaio, horo khe night duty khlaio. Pakka 23, 24 ang duita bosor night duty khaikha, day night kosto khlai. Ekdom busy hard work khaikha ta na pro? Ekdom hard work khai, ang struggle khainai borok sakdin hoite no, ani life no hoite ang struggle se khai phai pura. Olo khe? Ang to kaisa middle class no struggle to ang ma khlainai obosoi. Hwnkhe amoni yagulo hwnkhe, last 2024 o. I think 2024 no, ang nogo thangkha exam paiwi. Hwnkhe bono sai tabukha, ani exam study paiwi kaijak laiyano. Aphuru joto kaham no choli tongo? Kaham cholo do. Kunu problem kwrwi a jorao, mane nwng bono time riya, hai riya, amo hai rok, khetek metek? Kunu khetek metek kwrwi. Kisa misa issue wngkha hwnkhe abo thangwi sort out khlai rikha ang. Acha, do, hwnkhe olo khe? Fatal tongmani long distance tongmani kisa risi twinai obviously abo ang saimano. Abo risi twimani ang kunu wngjakya se. Ang to bo tokhon bono ang clear khai paijak. Olo khe? Hwnkhe amoni pore ang teisa nogo yang phai paikha phataro. Hwnkhe phataro phaiwi akoi, iko, koyek din wngkha, ang buphuru nogo thangkha mo, November maso no buphuru jani thango kisa emergency. Omo khe 25 ni November. 25 ni November. Emergency ni nogo ma thangkha. Tongwi 3 din tongwi phaikha, back phaikha hwnkhe bai malai phaikha. Hwnkhe kisa kok salai phaikha. Hwnkhe amoni yagulo hwnkha hwnkhe bo bini baini yaktwi phone khai ano. Do. Hwnkhe 30 tarikh o phone khaio. Hwnkhe sao norok kaijakna kaijakya. Hwnkhe ang sakha, "Bai, ang kisa busy, ang horo call khai ano," hinwi sakha. Hwnkhe ang call khlai maliya dino, hor wng thangkha, ekdom 11ta baji thangkha. Hwnkhe ani bwrwi bai ang kok salaikha. Hwnkhe bo tamo sakha aphuru, ang bwrwi naisikha, sorry, chwla naisikha hinwi sao. Hwnkhe aphuru ang joli sakha, "Nwng kaijakna kaijak thangdi," hinwi. Joli thangkha ta, aswk stress kha, samung khlai phaimani jolnai bwle obviously. Mane nai paikha hinwi sao na khe alka mankha omo hai kok da phuru je photo nai hinwi sao, photo nai hinwi sao. Acha, mane alka chwla nai tongkha hwnma kok ta? Right, right. Aphuru nwng bo jolwi sakha ta? Kaisa, kaisa thani hinwi. Hwnkhe amoni pore ang 11 tarikh o phone khaikha. Koi din pore khna je nwng abo hai samani pore? 1 tarikh o bo bai kisa kok bang laikha, amoni pore ang December 11 tarikh o call khaikha. 10 din laikha ta na? 10 din. Hwnkhe ang yango chini store kwtal opening khainani ekdom samung besto. Ang bono phone khaimila, tokhon ang 11 tarikh o phone khaikha, hwnkhe borok sao, kaijana se date fix wng thang hinwi sao. Hai. Hwnkhe ang sakha, ang February se final nai tongkho ble. Nok bahai khe decide khaikha, sa big decision nai mankha hinwi samani. Tamo hwnkha borok gonta kaisa moton kok salaikha, argument choli rekha. Borok aphuru tamo sakha, nwng to sakha February final tongmani, bahai khe amai decision nai khibika phatsa khe. Nini kono borok tamo reply rikha? Borok tamo sakha, chwlano se rang ma rinai hinwi sao. Jorimana se ma rinai pho. Mane naiwi kok swngmani bodla. Kok swngwi swngya kho, swngya kho. Jorimana to phatsa to rina nangya bla, jang saima mote to. Kok swng paijak khe jorimana to nango. Swngya kho, borok ano direct sai tongo, rang se ma rinai chwlano, hinwi sao. Hwnkhe ang 3 din uansugwi tongkha, ang se jorimana rimani bo. Ang bwtwi jorimana rina sa se. Jorimana rina to ani mote to kunu phaijak jaga no kunu hoya. Tamni nwng jorimana rinai ba? Hwnkhe borok se decide khai ble hai ba. Hwnkhe ani aswk bosor je nosto wng thangmani, depression thangmani, rang to thangkha thangkha, abo to sailak kwrwi. 5 bosor hwnkhe average 3000 khe romkha hwnkhe bwswk rang thang tongna. A rang to bachi ridi. Plus tei kaisa ani family o chini generation o kebo se Christian halok kwrwi. Ang bini bagwi religion change khaio. Hwnkhe nwng puila khai Hindu? Hindu tongo. Acha. Ulo khe? Ang Christian wngkha bini bagwi. Amse khe bono, bo bai kajana tongma ta Christian habwi? Kajana tongmani. Ang taklai thangwi decide khainai tongmani February maso. Emni bo ang chuti najakno. Ang February phainai, hinwi sajak. Abono, hwnkhe ang tophano ang aphuru joli saka, do thik ase, time loss tongkha, ang compensation ridi, hinwi samani borok gosiya. Nono khe kono jorimana dabi rwna gosiliya ta? Hwnkhe chwlani bagwi bo uansuk paikha rina hinwi. Jodi bono yakar khe rina nangnai hinwi ta? Hwnkhe nwng bo nini bwkhak je thangmani loss wngmani hai ba sankha, borok nono khe rwna gosiliya. A rang to loss to thang, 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 pura jindigi se loss ble, ang tak phaina bwskang bwtwi khe agugwi thangnai sa bosor. Abono hwno. Nono khe kono aphuru simi kono care khailiya. Care khailiya. Sak nangliya no. Abo tamswk November o sakha muna? November 11 tarikh ni simi. November, sorry, sorry, November ya. 11 ko se December 1 tarikh se, bujikha. Acha, acha, December 1 tarikh o to abo nwng kok puila kok samswk na ble. Hwnkhe nwng teisa bono 1 weeks pore se nwng teisa bwrwino contact khaina bla sa. 11 tarikh ang 11 tarikh o ta. Hwnkhe aboni pore simi nwng tei kono final kok sanani bagwi phone khlai man ta. Hwnkhe aphuru no bwrwini family nono saka kok ripaijak. Date wngkha. Kok riya kha boro. Acha, acha. Hwnkhe borok dui tinta blame khai do. First of all, bwrwi bai link hin sao. Abo agi ni swkang, bosor kaisa ni swkang 24 rogo hin sao. Bwrwi bai link mane sabo? Mane ang affair tong, kubuni bwrwi bai gwdalwi tong hin sao ta borok. Acha, nono abo khe blame khai ta? Ene tam hai kunu kwrwi na bla jora o? Kunu kwrwi. Kisa miscommunication wngjak aswk se. Hwnkhe bong point twi naha kha khe ang sana muchungo, jodi se ang bwrwi bai se tongwi tongkha, gwdal tongkha, hwnkhe nwng bosor kaisa ang bai tang bwrwi khe tong tongkha sa. Ang hai meno wngkha ang gosio, thik ase. Bong point twi na sigi saka ang khe. Nwng thano bosor kaisa to amtwi khe mwthang tongna kok ya le. Abono. Hwnkhe borok khe thang sal pai di ta hai. Ang jephuru rang chalokya kom wngwi thangkha. Aboni pore se bong reaction phaio dila. Hwnkhe puila jephuru nwng rang chalok tongphuru khe jotono kaham. Okay, joto se kaham. Hwnkhe nwng jephuru kisa normally rang chalok tongkha, aphuru hai bongni reaction phaio ta. Mane nini short kwlaima jora o ta? Ang nai di do. Ani family no chalokna nang tong. Ani bwswk basic salary bwswk ba, ang hopung sabung khai kom se kom 30,000 mana. Tei na ang porinai na hostel ko room bara bo ma rio. Family no bo rang rina nango. Thana phainani bo rang nango, traveling se bo rang nango. Duita bosor ang bwswk kosto khai gana. Hingke abo to nini uansuk thangkhe onek nwng kosto khaino par wng phaikha abo. Hingkhe khe tabuk to nwng December hisabe kunu communication kwrwi khe, hingkhe kaijakma boro kaijakha, jeta nini bwrwi khe? Tini kaijago. Tini phuru no ang aphuru saka chwla bai kok saridi hinwi kok sariya borok. A chwla no message khaijak indirectly friend hinwi se. Ga chwla khe nono buphuru message khaikha abo? Ang message nono aphuru khaio, December o khlaio. O nwng nini bwrwi bai kok sai paima pore? Acha, ga phuru kok sabo a chwla khe ekdom bai kaham kaham advice bai friend bai kok sai tongkha na. Kunu mane negative bono hambai chongna kunu bwkhao kwrwi abo. Pura positive wng se jeta bang bini message nukmani to. Kamo na wana kata, are, ani bwrwi bai se nwng amtwi khe tong tong khe, bahai le nwng amtwi khe kaijak rakhai no. A chwla khe tamo khai tabuk? Ang khlai si do, ang sasuk maya ta se, ang aswk source na ya ta, na ya tini suddenly nugri si. Ani time nosto wngkha ta ekdom. Tini ang career focus khaima wngkha. Amo to. Sana thangkhe amtwi wngkha, 5 bosor ni kisa kok da bo. 2020 ni. Abono. Tao to soi kai tongkha. Go soi chendro bo si. Buma bupha song se ano accept khaiya Christian bwrwi hinwi. To phan se ang joto ni borok bai kok banglai nagwi bono nagwi tongwi tongkha. Ang tongnai nwng bai no hinwi. Ang bai se tongno bwlai hinwi. Hingkhe bo ano kisa jora rina nang bwlai. Bujina nang tong bwlai, religion problem khe bwtwi big problem bwlai. Hingkhe jephru nini, ang je bujima tei khe nini bwrwi nono 1 tarikh o nwng bai bini baniya tei nono contact khaikhe sakha, hai de ba? Hingkhe aphuru nwng bo thamchi jolong bagwi nwng kaijak kaijak thani sakha. Bo aphuru to phatsa khe o 1 weeks bai amswk decision kotor nahar paikha na. Je ba ang bai tongna soiliya na. Ano yakara bagwi no ama hai ignore khe kok saka. Ang yano thangma chao nama hinwi bo uansuk kana bwlai 1 weeks bai hai da. Jodi sana thangkha kaisa logic bai hai da. Logically thangkha 1 week bai bini bo swkang bai link khaikha ani mote hingkhe, I think. Wngwi mano nini tani bini family ni borok pressure bisingni chabrwi mano hai da. Nini chwla to ayang ayang bairo tongo, haino tongo, erai tongo, nwng tamo seman. Bisingo ama hai choli tongo, nono care bo khaiya. Nwng olo phai bo kar kaijak kaijak ya. Hingkhe bwrwi borok to yang tongnai. Khe kisa misa yang sajak khe bini bwkha bo bokhorok bo negative wng mano. Hingkhe family kok nana to tei tamo sasinai. Phatse. Buma bupha song to saimanjak bwle bahai atwi khai ang khub dukhu nangkha. Borok naki ani, tabuk borok ang tamo uansukma borok nijini borok hini uansukmaya. Accept khlaimaya nukjago ta jaga, buino hini uansugo ta borok. Puila rok khe bahai bini family nono nini twi. Puila twi khe kaham nukjago, communication ekdom kaham se. Khe bo jora khe bini family no ignore khainai kwcharo kwcharo singo, 25 singo bo. 25 buphuru je. 25 bwtwi wngkha saman do. Tei kaisa ani kaisa doubt tongo, 25 jephuru tabuk thangkha hwnkhe others bini family member nini kokno sana thangna kwlai thango. Bo town o thangkha. Walai khe ang bai. Jakon thani ang wngkha accept khlaikha, thani nwng thangkhe thangdi, kaham khe tongdi, edik sidik aswk ta tangdi hinwi sajak. Bwrwi, nini bwrwi? Bini relative tongo aro, even college o kaka wngkha borok, bo bono logi rina thangkha ta. Bini nokni borok. Porina bagwi khe? Acha, hwnkhe? Hwnkhe ang accept khlai rikha, thani akon thangwi tongdi. Aphuru hoiteno bo kisa change wngo. Hwnkhe sob se mansa, aphuru sim da contact wng phaikha hamo bai. To phano ang boro dukhu nang sari ba, nwng kaisa Christian tak dormo twi sanani hwnkhe ekdom lachimung se phaio. Tam sanai, bank twi sanai. Abo to san thakhe to. Borok aswk kaham kaham se kok sai tongo hwnkhe borok bwtwi khe aswk big, big step naima khe no, aswk sitra tongo. Ang to kak kak ya kho bo bai. Ang aphuru sajak December ang phai tongo February o hinwi. Borok se family, hokol family ano pressure rio. Date se wngkha February wngkha, December 30 tarikh se kaijakna date wng tongkha. Nwng rang se ma rinai rok hinwi bwswk khe saka, bibi saka, buma saka, bupha saka. Hwnkhe last no ang dui tinta Facebook o photo rikha. Jolibo riya wngya. Borok sao direct sao, tam khaiman khaidi hinwi sao. Hwnkhe tabuk se kaijak paimani pore to aboni swkang nwng last December ni 11 tarikh do thik ase, norok salaikha, haino problem wngkha. Aboni pore phano tei kunu nwng bai ekta bo kok salailiya bwrwini family? Bwrwini family kunu khaiya. Bwrwi phone khaikha, khaiya, ang khaimani dara tei ang to bwkha tongmani wngwi mano call khaikha. Bo aphuru sao nwng phaina tangwi saya sa ano hinwi. Mane nwng bono agi sajagwi rwkha phaina borok? Ang sajakya, ang surprise rinai hinwi tong tongo ta. Hwnkhe borok se big surprise rijak ano. Abo to, nwng bo to nini bwrwi aboni surprise ani sayani no, abono ani fault wngkha thwiyamsa. Haiphano ama hai wngkha swkang ani mote hwnkhe nini bwrwi bo nono do phone twi phano bwskang malai phano kaisa kaham khe kok sai ma bwle hai diba? Nokni borok tamo hai tongo, uansuk tongo. Nwng ano nanani bwle na naya bo omo hai tongnai tongya. Gano naisingwi naisingwi. Bono ang clear ri bo sajak do. Ang jephuru 2024 o thaya diba? Hwnkhe aphuru sajak. Ani B.Ed rok paikhe nwng bai kaijaknai hinwi sai paijak se. Pura clear khai saijak. Amoni yagulo hwnkhe bo daily prai somoi phone khai khai sao. Buphuru kaijaknai, buphuru kaijaknai hinwi. Hwnkhe ang koi bole explain khaina ba a kokno ma. Somoi ang kamo busy wngwi thang bwle. Oh, chwla borok chwng to tam sanai rang aje nango, income khai nango, yang yang pressure phai hai diba? Hwnkhe senior borok bai kutukjak suri nwng. Kam chaya hwnkhe. Abono. Tong ponse dang maliya tini ekdom bwkha tongthok liya, haini bagwi se phone ma khaisa. O waisa no message khaijak. Email twi khaijak. Hwnkhe to phano ang bwkha twi khailiya hwnwi. Hwnkhe tini nugwi rikha. Chwng nini video sargo nang hwnkhe nini bwrwi bo to nini story khwnai tongnai, nini khorang khwnanai last time hai diba? Mane nwng to tei bo bai omo hai khe communication to contact to khailai glak ang uansugo. Jodi future rogo by chance friend hisabe phano je kunu pha to accident wngwi tamo kunu guarantee kwrwi. Nwng jodi last nini bwrwi kok khwnai kunu kok kwcharnai nini bwrwi no kunu bwkhani kok rok to tong. Tam sachinai. Ani hamjakma kubui bini bagwi aswk sachinai ta. Abono. Ang bini bagwi bo bai kaijaknai hinwi imang nukjak. Uansukjak. Hwnkhe bo naisingya ta. Bo naising maliya, na family pressure o dangwi thangkha. Tei bini bo bai kaijaknai hinwi uansugwi tongmani swngcharo. Oh, mane jesa khaibo bini bagwi no tei hai diba? Ang kisa time no haga thik no, kaijaknani kisa time no, mane kisa uklogo sotonkha. Abo ani chaliya thik khe. Jora naharkha ta na? Ang kisa jora kolokma nangkha. Jate phainai future o bo bai kaham khe thangmanani abo plan khlaimani ta. Tei bo bwrwi borok kha bara, bo buji manliya, bo tabuk swngchar kwtalo thangkha. Abono. Tabuk jeta nini bwrwini boyos bwswk wngkha na, amswk bono naising manliya. Bo 25 siko ble. Amswk wngya kho bwsa. Hwnkhe. Tei kisa to naising mankho, tei 2 bosor jora tei to khalogwi. Naising mano ta aram se.